Serbest güreşçisi İvan İkizli pay aldı Moldovanın toplumunda 86 kiloluk kategoriyasında da taradı finalın sekizinci payında Armeniyadan güreşçiyi. Buluşmak başarıldı sayıylan 11-3. Finalın dördüncü payında Gagauziyadan güreşçi buluştu Poloniyadan konkurentlän, angısını taradı sayıylan 12-7. Çıkmaa deyni finala İvan İkizli tarattı sportçuyu Amerikadan 11-1 sayıylan. O kadar ki güreş arkına bronz ödül için Kongaz küüyün sportçusu taradı kaavi konkurenti Kazahstandan. İvan İkizli pay oldu kendi duygularınnan. Sevindirdim bizim Gagauziyayı, sevindirdim hepsini, kim beni bekleer, kim beni sever, kim beni beener, nicä bän güreşerim. İlk turda taradım armeni, ikinci turda taradım polä, üçüncü turda finala çıkmaa deyni tarattım amerikanetsa. Ama üç-beş güreşni yaparkan taradım kaza. İi güreşti yarışmaklarda taa bir moldovan sportçusu Vasiliy Dyakan, angısı getirdi taa bir bronz ödülünü. Ожидал медаль 100%. Ну, конечно, я поехал там за золото, ну, получилась бронза. Хорошие схватки я сделал, опыт хороший я получил. В принципе, я доволен за мой результат. Дальше буду работать больше. Trenerin Roman Dermenjinin laflarına görä, onun terbiedenneri yaptılar koyulmuş davaları da ileri dooru taa sıkı hazırlanaceklar gelişmää üüsek çıkışlara. Aeroportun zalasında çok insandı, angıları geldilär karşılamaa bizim sportçuları. Kutlamaklarlan onnara danıştı Üüretim ministerliin sekretari Sergey Gurin. Это почётно для любой страны. Третье место в мире. Считайте, с каждой страны лучший спортсмен приехал на чемпионат мира. И, конечно, для нас это большая гордость, это почёт, потому что нашу страну вот представили наши ребята. И это для нас очень большие эмоции, потому что встречаем их с радостью. Это, не знаю, для нас это как Олимпийские игры. İFAVİS fondun başın yardımcısı Valeriy Zabolotnıy urguladı, ani sportçulara lääzım kurmaa ii koşulları, ki onnar hazırlansınnar taa üüsek uurda. Нам сегодня не хватает ковров, залов и немножко финансирования. Много не надо. Борцы настолько скромные. Вот посмотри на этого мальчика, да? Он скромный, ему не надо миллионы. Ему не надо миллион. Сегодня ему нужно просто, чтобы был обед, ужин и чтобы была витаминизация. И всё, больше ничего не надо. Gagauziyanın serbest güreşmektä federaţiyasının başı Georgiy Guseynov urguladı, ani çocuklar ii güreştilär hem var kiminnän hodullanmaa. Для нас это очень большая радость. Хоть в такое тяжёлое время, хоть какая-то радость, частица для народа нашего, для республики, для автономии. Это ребята, которые, это будущий цвет нации. Это ребята, которые будут продвигать нашу, так сказать, культуру на других коврах мира. И это очень, я не могу передать, какая это радость для нас всех. Этот труд тренеров, он не зря прошёл. Бессонные ночи, сгонка веса, там очень много там всего стоит за этой медалью. Очень много. И тренера, и, значит, медицина, и, ну, всё туда в это входит. Это так не скажешь, но это в первую очередь это труд. Çeketti kendi sport yolunu İvan İkizli Kongaz küüyün sport zalasında. Onun ilk treneri Sergey Stefu getirer aklısına onun küçüklüünü. Telefon açtıydı bana bobası Piterdaydı da söledi, ani Sergey Vasilyeviç, yakışêr te çocuumu alasınız. Bän sefte açan gördüm o çocuu, o bir küçük, ufak çocuktu. Bakınca büün naşı oldu. Büüdü. Seyrettiniz mi, nasıl güreşti? Güreşti çok, çok, çok gözäl. Da o taa bir set доказать, ani o ancı olsun, alsın islää erleri на чемпионат мира, Европы. Serbest güreşmedä dünnä yarışmaklarının bronz ödülcüsü İvan İkizli çeketti kendi sport yolunu maasuz kendi duuma küüyündä, Kongaz küüyündä. Sora geçti üürenmää regional sport liţeyindä, neredä şindi te bu zalda kendi sınışlarını geçirerlär uşaklar. O da bölä her gün geçirärdi sınışları, ter dökärdi, ki yavaş-yavaş etişmää bölä üüsek çıkışlara. O burada kabletti büük baza, ani ona büünkü gündä, bän düşünerim, ani ona pek yardım verdi bu büük üüsek соревнованияларда, nicä чемпионат мира, ani geçti İspaniyada, Pontevedrada. Getirdi bizä üçüncü eri, Moldaviya, bizim Gagauziya. Biz sevineriz, hepsi trenerlär burada var. Bizdä o geçti Kongazda çeketti üürenmää. Orada da çeketti gezmää borbaya. Uşaklar, angıları büün üürenerlär regional sport liţeyindä, söleerlär, ani savaşaceklar kaavi hazırlanmaa ki etişmää bölä üüsek çıkışlara. Üüsek çıkışlara etişmää deyni lääzım pek çok тренироваться olmaa. Pek çok тренироваться olmaa, işlemää, kovörda kaçmaa, disţiplina lääzım olsun. Lääzım соблюдать etmää, yatmaa hergün vovremä, imää hergün vovremä, trenirovkalara gezmää, kaçırmamaa. Ölä salt geler, bölä достижениялар salt geler упорным трудом. Боролись за тебя. Всё чётко сделал, красиво. Выиграл казаха. Упорная встреча была очень. Молодец, удачки дальше держать. Мы тоже будем стараться принести медали с Европы, мира. Büün biz karşılêêrız İkizli İvanı, o Kongazdan, onun düüma küüyündän. Oldu dünnä çempionunda üçüncü er oturdu. Dua ederiz ona, ne kadar çok saalıcak, kısmet. Da öbür yıla büük Evropada getirsin hep medal. Üüsek çıkışlarda başarıldı dünnä çempionatı güreşmenin türlü disţiplinalarında: gümüş ödül grek-rim güreşmesindä, gümüş hem bronz karı güreşmesindä, iki bronz serbest güreşmektä, altınnan iki bronz greplingta. Bu pek ii çıkışlar bu yıla Moldovanın Millet Güreşmäk Federaţiyasında. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.